Thank you. Thank you, thank you, thank you. Your Excellency, you deserve this standing ovation. Who is APM? Who is Professor Arthur Peter Mutharika? Professor Arthur Peter Mutharika is a renowned international lawyer who was president of Malawi from May 2014 to June 2020. Professor Mutharika has worked in the field of international justice, especially in international economic law, international law, and comparative constitutional law. During his political career, he held positions as Minister of Justice and later as Minister of Education, Science and Technology. Professor Mutharika also served as Minister of Foreign Affairs from 2011 to 2012. Standing as the candidate of the Democratic Progressive Party, DPP, Professor Mutharika was elected as President of Malawi in the 2014 general election. Professor Arthur Peter Mutharika was the first African to receive the International Juris Award in 2008. Regarding his education, Professor Mutharika received his Bachelor of Laws degree from the University of London in 1965. He then received his Masters of Law and Doctorate in Law from Yale University in 1966 and 69 respectively. Professor Mutharika has been admitted to the bar in Tanzania as a professional lawyer since 1971. I repeat, Professor Mutharika has been admitted to the bar in Tanzania as a professional lawyer since 1971. As a professor, he taught at many leading global universities and for 37 years at Washington University in St. Louis, USA. In 2018, Washington University conferred Professor Mutharika with a Doctor of Human Letters in recognition of distinction and excellence throughout his career as a distinguished academic and global leader. Professor Mutharika is our candidate for the 2025 elections. I repeat, Professor Mutharika is our candidate for the 2025 elections. His track record in leadership speaks for itself. And I firmly believe he has the experience, wisdom, and charisma to lead our party to victory and our nation to prosperity. After our president has addressed this convention and opened, we'll go into a closed session to elect new office bearers in line with all our DPP constitution. At this stage, Your Excellency, it is my singular honor and privilege to call upon Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, to officially open this convention. Allow me, Your Excellency, to give a brief Chichewa version of the speech. Brief. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, amene muli mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso wa chipani chathu cha DPP chomwe chikutenganso boma chaka cha mmawa. Your Excellency, Professor Gertrude Mutharika, former First Lady, olemekezeka lendo onse oitanidwa, olemekezeka ma delegates komanso ma member onse achipani chathu chokondwedwa cha DPP. Ndikulandireni mwapadera President athu Professor Arthur Peter Mutharika, Professor Gertrude Mutharika, ndi onse alendo olemekezeka
abwera ku nsonkhano wathu waukulu kuphatikizapo abwenzi athu azipani zina zosusa boma. Kubwera kwanu ndi chizindikiro kuti chipani chathu ndi cha demokrasi. Komanso chili ndi khumbo lofuna kulowanso mboma. Ndisanayambe kuyankhula zambiri a president komanso alendo athu olemekezeka nimafuna tithokoze komiti yomwe imakonza za nsonkhanowu chifukwa cha kuzipereka kwake pokonzekera mwambowu. Munaona kale atayima a president singawatchule onse mayina awo koma nimati tiwaombere manja pa ntchito yomwe agwira. Monga mwaona mwalandiridwa bwino, mukugona pabwino, ndipo zinthu zonse zili mchimache. Ena amanena kuti zonse zili tawatawa. Ndikufunanso ndithokozenso onse omwe athandiza nsonkhano uno anchimpani mwathu ndi ndalama kuzera mu njira zosiyana-siyana. Chuma chanu chithandizira kupitisa pasogolo chipani chathu komanso demokrasi msiko muno. Pomwe tikuyamba nsonkhano wathu ndikufuna kusimikiza kuti chipani cha DPP ndi chimodzi ndipo ndi champhamvu. Panonso tilibenso makampu, ndipo tikamaliza msonkhano uno DPP ikhala yamphamvu koopsa. A president komanso alendo athu olemekezeka mbuyomu tinakumananso pamalo ano pomwe pano tinakonza chipani ndi asogoleri omwe anatithandizanso kubwezeresa chipani chathu mboma. Ndipo leronso tikuchita chimodzimodzi kukonza chipani pokonzekera kulowa mboma chaka cha mmawa. Malo ano ali ndi mbiri yayikulu maka tikamakonzekera kulowanso mboma. Pamene tikupita kuchisogolo ndikufuna kulengeza pano Your Excellency ndi alendo athu olemekezeka kuti mipando yonse ya makomiti yayikulu ya DPP amapikisana pomwe tikukonzekera kuzawombola Malawi mavuto omwe boma la Malawi Congress lawayikamu. Ndinenenso kuti pamene tikupita kusogolo ndikufuna kulengeza pano Your Excellency ndi alendo athu olemekezeka kuti mipando yonse ya makomiti yayikulu ya DPP athu amapikisana pomwe tikukonzekera kuzawombola Malawi mavuto omwe boma la Malawi Congress lawayikamu. Komabe mipando yokwana ngati 9 imeneyo anthu azangulowa popeza iwo alibe opikisana naye. Izi ndizanena pa nthawi yache pamene tili ku close session. Your Excellency alendo athu olemekezeka, DPP si chipani chosusa chabe ayi. Ife ndi chipani chomwe chakonzekera kulamula boma chaka cha mawa. Maso a Malawi ali pa ife kuti tiwaombole pa sogoleredwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Choncho tisawakhumudwise, tiyeni tiyike mipando anthu omwe athandizira chipani kulowanso mboma monga tinachitira mu 2014. Ndikunenanso choncho tisawakhumudwise a Malawi, tiyeni tiyike mipando anthu omwe athandizira chipani kuti tilowenso mboma monga tinachitira mu 2014. So pano amayi ndi abambo alendo ndi anthu olemekezeka ndikufuna ndikuziwiseni za msogoleri yemwe tamuyesako kale ali ndi mbiri ya usogoleri.
anachita maphunziro ake ku Yale University, ndi lawyer wapamwamba, komanso anagwira nawo ntchito yokonzesanso malamulo a dziko lino, constitution yathu. Uyu ndi mtsogoleri wa maso mphenya, yemwe ankafuna kuti constituency iliyonse ikhale ndi community technical college, komanso anayesesa kuti umphawi uthe wa anthu kukhala movutika, akhale ndi nyumba zabwino. Anayesesa ma technical college kuti achinyamata samasowe ntchito koma aziphunzira ntchito zamanja. Mtsogoleri amene analolera kuchepesa malipiro ake komanso kusiya kulandira kumene kuti akonze chuma cha dziko lino chomwe anachiwononga ndi Cashgate. Mtsogoleri amene chuma cha dziko lino chinali chokhazikika, forex imapezeka, mafuta amapezeka, mapasipoti amatengedwa mzigawo kuphatikizanso kumangochi. Alendo athu olemekezeka, mtsogoleri yemwe DPP tasankha komanso yemwe akupita opanda opikisana naye ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Inu nonse woye!